السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أصدقائي الكرام. لا تنسوا أولا وضع الإعجاب والاشتراك في القناة إذا لم تكن مشتركا ولم تكوني مشتركة، ونبدأ الدرس على بركة الله. عندما نريد أن نقول لا أهتم نقول je m'en fiche. je m'en fiche، أنا لا أكترث أو لا أهتم. je m'en fiche. Je m'en fiche. Je ne vous entends pas. أنا لا أسمعك. Je ne vous entends pas. أنا لا أسمعك. Je ne vous entends pas. Pas bien. أنا لا أسمعك جيدا. Je ne vous entends pas bien. جميل. Je ne sais pas m'en servir. ماذا تعني؟ Je ne sais pas m'en servir. تعني لا أعرف كيفية استخدامه أو لا أعرف كيف أستخدمه. Je ne sais pas m'en servir. Je ne sais pas m'en servir. جميل. Je ne me souvenais pas bien. لا يمكنني أن أتذكر جيدا. Je ne me souvenais pas bien. Je ne me souvenais pas bien. لا يمكنني أن أتذكر جيدا. Je ne me souvenais pas bien. Je ne peux que. لا يسعني سوى. Je ne peux que أو لا يمكنني سوى. مثلا لا يسعني سوى أن أقوم بهذا. Je ne peux que faire ça. Je ne peux que faire ça. لا يمكنني إلا أن أقوم بهذا. Je ne peux que faire ça. جميل. Je ne l'aime pas. أنا لا أحبه. Je ne l'aime pas. Je ne l'aime pas. Je ne l'aime pas. Je ne veux pas me presser. لا أريد أن أكون مستعجلا ولا أريد أن أستعجل. Je ne veux pas me presser. لا أريد أن أستعجل أو أضغط على نفسي أيضا كتعبير لهذه العبارة. Je ne veux pas me presser. Je ne veux pas me presser. جميل. Je ne parle pas très bien. أنا لا أتحدث جيدا. Je ne parle pas très bien. Je ne parle pas très bien. Je ne parle pas très bien. جميل. Je ne comprends pas. أنا لا أفهم. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. أنا لا أفهم. Je ne comprends pas. Je n'en veux pas. لا أرغب به أو لا أريده. Je n'en veux pas. Je n'en veux pas. Je n'en veux pas. أنا لا أريده أو لا أرغب به. Je n'en veux pas. جميل. أنا لا أريد. Je ne veux pas. Je ne veux pas. هناك فرق بين أنا لا أريده وأنا لا أريد. أنا لا أريده قلنا je n'en veux pas. Je n'en veux pas. تكتب N apostrophe EN. Je n'en veux pas. أنا لا أريد نقول je ne veux pas. Je ne veux pas. جميل. لا أريد إزعاجك. On dit je ne veux pas te déranger. Je ne veux pas te déranger. جميل. Je ne me sens pas bien. أنا لا أشعر بخير. Je ne me sens pas bien. أنا لا أشعر بنفسي بخير. Je ne me sens pas bien. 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 Je n'utilise pas ça. أنا لا أستعمل هذا. Je n'utilise pas ça. Je n'utilise pas ça. أنا لا أستعمل هذا. والعكس j'utilise ça. أنا أستعمل هذا. J'utilise ça. نقوم بحذف أداة النفي فقط. Ne pas. L'utile de négation. On supprime l'utile de négation ici. Ne pas. Et on dit j'utilise ça. أنا أستعمل هذا. جميل. Je n'abandonne jamais. Je n'abandonne jamais. تعني أنا لا أستسلم
أبدا. Je n'abandonne jamais. أنا لا أستسلم. Je n'abandonne pas. Je n'abandonne pas. أنا لا أستسلم. لكن أنا لا أستسلم إطلاقا أو أبدا تعني je n'abandonne jamais. Je n'abandonne jamais. جميل. Je ne cherche rien. أنا لا أبحث عن شيء. Je ne cherche rien. Je ne cherche rien. جميل. Je n'appartiens pas à ça. تعني أنا لا أنتمي لهذا أو أنا لا أنتمي لذلك. نقول je n'appartiens pas à ça. Le verbe appartenir جاءت من فعل appartenir فعل ينتمي, c'est-à-dire être ou bien faire partie d'un ensemble ou bien d'un groupe. On dit je n'appartiens pas, أنا لا أنتمي. Je n'appartiens pas à ça, أنا لا أنتمي لهذا. جميل. عندما نريد أن نقول أنا لا أتوقع, on dit je ne m'attends pas. Je ne m'attends pas. أنا لا أتوقع. Je ne m'attends pas. Je ne m'attends pas. جميل. نتمنى أنكم حفظتم معنا هذه الجمل, وإذا رغبتم بإعادة سريعة حتى نرى هل تذكرتم معنا. قلنا je m'en fiche. ماذا تعني؟ نعم تعني أنا لا أهتم. je m'en fiche. Je ne vous entends pas. أنا لا أسمعك أو أنا أيضا لا أسمعكم. Je ne vous entends pas. جميل. Je ne sais pas m'en servir. أنا لا أعرف كيف أستخدمه. Je ne sais pas m'en servir. Je ne me souvenais pas bien. لا يمكنني أن أتذكر جيدا. Je ne me souvenais pas bien. Je ne peux que. لا يسعني سوى أو لا يمكنني سوى. Je ne peux que. Je ne l'aime pas. أنا لا أحبه. Je ne l'aime pas. Je ne l'aime pas. Je ne veux pas me presser. لا أريد أن أستعجل. Je ne veux pas me presser. أو لا أريد أن أكون في عجلة أو أضغط على نفسي أيضا. Je ne veux pas me presser. جميل. Je ne parle pas très bien. أنا لا أتحدث جيدا. Je ne parle pas très bien. Je ne comprends pas. أنا لا أفهم. Je ne comprends pas. Je n'en veux pas. أنا لا أريده. Je n'en veux pas. أنا لا أريد. Je ne veux pas. Je ne veux pas. هناك فرق بين لا أريده ولا أريد. لا أريده. Je n'en veux pas. لا أريد. Je ne veux pas. جميل. Je ne veux pas te déranger. لا أريد إزعاجك. Je ne veux pas te déranger. Je ne me sens pas bien. أنا لا أشعر بنفسي جيدا أو في حالة جيدة. لا أشعر بنفسي بخير. Je ne me sens pas bien. Je n'utilise pas ça. أنا لا أستعمل هذا. Je n'utilise pas ça. عكسها j'utilise ça. أنا أستعمل هذا. J'utilise ça. Je n'abandonne jamais. أنا لا أستسلم إطلاقا. Je n'abandonne jamais أو لا أستسلم أبدا. Je n'abandonne jamais. Je n'abandonne pas. أنا لا أستسلم. Je n'abandonne pas. Je ne cherche rien. أنا لا أبحث عن شيء. Je ne cherche rien. Je n'appartiens pas. أنا لا أنتمي. Je n'appartiens pas à ça. أنا لا أنتمي لهذا. Je n'appartiens pas à ça. جميل. أنا لا أتوقع. Je ne m'attends pas. أنا لا أنتظر أو لا أتوقع. Je ne m'attends pas. جميل أصدقائي الكرام. أتمنى أنكم استفدتم معنا وحفظتم معنا هذه الجمل بإذن الله. نتمنى لكم دائما كامل التوفيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد دائما، ونراكم دائما على خير. إلى اللقاء.